Oma. Aha i? Nangkin kan laho au martandang tu jabu ni hallethu. Jadi, itopari ho bapakna? Omakna. Sai adong-adong do oma on. Ndang mungkin laho iba martandang itoparan bapakna. Makana molo marcerita ho unang saponggol-saponggol. Malas iba mamereng on. Tor pasae. Kan songon on, huboan ma nangkaning hallethu kan mardalan-dalani hami. Jadi asal hubereng ramba-ramba kan oma, sai naeng huahahon ma imana isi. Sai naeng diahahon ho. Ba pokokna sai naeng huahahon ma. Ndang huboto mandok. Ge Tuhan, sai naeng diahahon anakhon do naeng, boru ni halak an. Sai naeng huambil oma. Age, unang amang, unang anakku, ago Tuhan, maila hita annon, age tahe. Ipabalga-balga pe kalengkengmi ndang na laho gabe mangambil anak ni halak an ho amang. I ma oma, hampir do. Holan dais dotik. Di hana dais? Tanganhon tu tanganna i. Ih, mauliate ma di Tuhan. Amang tu tahe Tuhan.